מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת סוכה, דף מ"א, עמוד ב'. לאמיר נעמען גאנץ אויבן ביי די משנה. זאגט די הייליגע משנה, יום טוב הראשון של חג, די ערשטע טאג פון סוכות, שחל להיות בשבת וואס איז געפאלן אויף א שבת. יעצט מיר פירן זיך אז מען גייט נישט שאקלן לולב אויף שבת. אבער פריער פלעגט מען יא שאקלן. און וואס האב איך יעצט געטון? גיין אויפן גאס מיט א לולב קען איך דאך נישט טון, א איסור הוצאה. שאקלן לולב דאס מעג איך, אבער גיין טראגן אויפן גאס קען איך נישט. וואס האט מען געטון? כל העם מוליכין את לולביהן לבית הכנסת, ערב שבת ברענגט יעדער איינער זיין לולב אין בית מדרש, און למחרת משכימין ובאין. צו שבת אינדערפרי שטייט יעדער אויף פרי, זריזין מקדימין למצוות, מען גייט עס מקיים זיין מיט א ברען די מצוה פון לולב, און כל אחד ואחד מכיר שלו ונוטלו, יעדער איינער טרעפט זיך זיין אייגענע לולב און ער גייט שאקלן. פארוואס דארף איך טרעפן מיין אייגענע לולב? מפני שאמרו חכמים, ווייל חכמים האבן שוין געזאגט, אין אדם יוצא ידי חובתו ביום טוב הראשון בלולבו של חברו. גיין יוצא זיין די מצוה פון לולב מיט א חבר'ס לולב דאס קען איך נישט טון. איז פארדעם דארף איך עס אוועק לייגן אין בית מדרש, אבער מאך זיכער ווען דו קומסט שבת אינדערפרי אז דו האסט דיין אייגענע לולב און מיט דעם גייסטו יוצא זיין די מצוה. ושאר ימות החג, אבער די אנדערע טעג פון יום טוב, דעמאלס וואס די גאנצע שאקלן דאך נאר געווען א מצוה דרבנן זכר למקדש, איז דעמאלס אדם יוצא ידי חובתו בלולבו של חברו, קען איך נעמען מיין חבר'ס לולב און מיט דעם קען איך יוצא זיין די מצוה. רבי יוסי אומר, רבי יוסי זאגט אונז, יום טוב הראשון של חג שחל להיות בשבת, אויב די ערשטן טאג פון יום טוב פאלט אויף שבת, און דער מענטש איז אזוי ביזי מיט די מצוה, ער ממש ליגט ער ברענט אין די מצוה, ושכח, און ער האט פארגעסן, והוציא את הלולב לרשות הרבים, און ער פלאנט שוין ער גייט שאקלן לולב אין בית מדרש, צו ער וויל גיין לערנען ווי אזוי מען גייט שאקלן, נישט יעצט גייט ער יוצא זיין, ער גייט שפעטער יוצא זיין דערמיט און ער גייט אויף דעם אויפן גאס, זאלסטו וויסן פטור, די פאקט וואס דו האסט ארויסגענומען דעם לולב, און למעשה האסט געטראגן אויפן גאס, ד' אמות ברשות הרבים, בעצם אלס שבת ביסטו חייב, זאלסטו וויסן ניין פטור ביסטו פטור פון גיין ברענגען א קרבן, מפני שהוציאו ברשות. נישט ווייל דו מעגסט טון אזא זאך, נאר אין זיין ברען מיט זיין פארדביקות אין די מצוה האט ער אינגאנצן פארגעסן אז ס'איז שבת, אז ער קען עס יעצט נישט ארויסנעמען. איז וויבאלד די גאנצע זאך איז געווען א שוגג, אבער דאס איז געווען א שוגג וואס דו ביסט געווען טרוד במצוה, פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו קיין קרבן דארפסטו אויך נישט גיין ברענגען. פרעגט די גמרא אזא שאלה, מנא הני מילי, ווי ווייס איך אז איך קען נישט נוצן מיין חבר'ס לולב? ס'קומט די ערשטע טאג יום טוב, ס'איז א מצוה דאורייתא צו גיין שאקלן לולב, פיין, איך וועל שאקלן לולב, יא מיינס, נישט מיינס, ווי שטייט אז ס'מוז זיין מיינס? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתנו רבנן, ולקחתם, די תורה זאגט אונז ולקחתם לכם ביום הראשון, איז פון די ווארט ולקחתם, און די פאקט וואס די תורה שרייבט נישט ולקחת דו זאלסט נעמען, נאר ולקחתם יעדער איינער פון ענק יעדער זאל נעמען, לערן איך פון דעם שתהא לקיחה ביד כל אחד ואחד. כ'וואלט געהאט א צד צו זאגן, ולקחת מיינט צו זאגן, בית דין זאל נעמען. איך מוז אליינס נעמען, איך מוז האבן מיין אייגענע לולב, איך מוז גיין מקיים זיין די מצוה, אפשר נישט, אפשר איז עס א חוב אויף בית דין זיי זאלן עס טון. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די תורה שרייבט ולקחתם, יעדער איינער אליינס, יעדער פאר זיך דארף גיין נעמען דעם לולב און דארף מקיים זיין די מצוה. לכם, וויבאלד די תורה זאגט אונז לכם, לערן איך פון דעם משלכם ס'מוז זיין דיין אייגענע לולב, להוציא את השאול ואת הגזול, קומט דאס אויסצושפארן אז א געבארגטע לולב, א גע'גנב'עטע לולב דאס קען איך נישט גיין נוצן. מכאן אמרו חכמים, אין אדם יוצא ידי חובתו ביום טוב הראשון של חג בלולבו של חברו. פון דעם וואס די תורה זאגט מיר לכם, ביום הראשון האסטו א חיוב צו גיין שאקלן לולב, לערן איך פון דעם אז ס'מוז זיין לכם, ס'מוז זיין דיין אייגנס, קענסט נישט נעמען דיין חבר'ס. אלא אם כן נותנין לו במתנה. וואס איז די עצה? אז דו האסט נישט, גיי צו דיין חבר, און זאג קוק הער, איך האב נישט מיין אייגענע סעט. איך האב נישט געקויפט, איך האב נישט געטראפן, איך האב נישט געקענט, וואס זאל זיין די מעשה? איך בעט דיך, איך וויל נוצן דיינס. אבער גיין בארגן דיינס קען איך נישט נעמען. א גע'גנב'עטע אוודאי נישט. וואס איז די עצה? א מתנה. איך בעט דיך אז דו געסט עס במתנה, ווערט עס טאקע מיינס און דעמאלטס קען מען עס יא נוצן. דערציילט די גמרא מעשה ברבן גמליאל, ורבי יהושע, ורבי אלעזר בן עזריה, ורבי עקיבא שהיו באין בספינה, זענען געקומען אויף א שיף, ולא היה לולב אלא לרבן גמליאל בלבד, דער איינציגסטער וואס האט געהאט א לולב איז געווען רבי גמליאל, שלקחו באלף זוז, ער האט געקויפט דעם פרייז וואס ער האט געצאלט פאר דעם לולב איז געווען אלף זוז, איז נטלו רבן גמליאל ויצא בו. רבן גמליאל גענומען זיין אייגענע סעט, האט געשאקלט לולב דערמיט און האט יוצא געווען. ונתנו לרבי יהושע במתנה, האט עס איבערגעגעבן יעצט צו רבי יהושע במתנה. נטלו רבי יהושע, רבי יהושע געשאקלט לולב, ויצא בו און האט יוצא געווען, ונתנו לרבי אלעזר בן עזריה במתנה, האט עס איבערגעגעבן צו רבי אלעזר בן עזריה, דא האסטו א מתנה, קום יעצט גיי דו שאקלן. נטלו רבי אלעזר בן עזריה ויצא בו, האט ער יוצא געווען, ונתנו במתנה לרבי עקיבא, האט עס איבערגעגעבן צו רבי עקיבא, האט ער יוצא געווען דערמיט. נטלו רבי עקיבא ויצא בו, רבי עקיבא גענומען דעם לולב, האט געשאקלט און יוצא געווען די מצוה, והחזירו לרבן גמליאל, האט עס צוריקגעגעבן צו די באלעבאס, האט עס צוריקגעגעבן צו רבן גמליאל, דא נעם צוריק דיין סעט, ס'איז דיינס, און דורך דעם האט יעדער איינער געקענט יוצא זיין די מצוה. ווי אזוי? ווייל יעדער איינער האט עס באקומען במתנה. בשעת ס'איז געווען ווען איך האב געשאקלט איז עס געווען מיינס, ווייל איך האב עס באקומען במתנה, און אזוי קען איך טאקע מקיים זיין די מצוה פון נטילת לולב. פרעגט די גמרא, למה לי למימר החזירו? וואס איז דא די סוף פון די מעשה אז ער האט עס אים צוריק געגעבן? פארוואס דארפסטו מיר דאס דא שרייבן? וואס ווילסטו ארויסברענגען דערמיט? און אויף דעם זאגט די גמרא, מילתא אגב אורחיה קא משמע לן, איך שרייב עס ווייל איך וויל דא צולייגן א קליינע פרט, אז מתנה על מנת להחזיר שמה מתנה, אז א מתנה וואס איך געב דיר, דא האסטו עס, ס'איז דיינס, אבער על מנת להחזיר, איך געב עס דיר אבער דו מוזט מיר עס צוריק געבן, דאס הייסט אויך א מתנה, דאס הייסט אז בשעת מעשה ווען דו שאקלסט, ווי לאנג איך האב דיר געגעבן די מתנה פאר דו געסט מיר דאס צוריק, איז דאס ממש דיינס, און דאס פאלט אריין לקחתם לכם דו קענסט יוצא זיין מיט דעם די מצוה פון שאקלן לולב. כי הא דאמר רבא אזוי ווי רבא האט טאקע געזאגט, הא לך אתרוג זה על מנת שתחזירהו לי, אז א מענטש זאגט פאר זיין צווייטן חבר זאגט ער אים, קום, דא האסטו דעם לולב, גיי שאקלן, ס'איז במתנה דיינס, אבער על מנת דו דארפסט אים עס צוריק געבן. איז נטלו, אויב ער האט עס גענומען טאקע געשאקלט ויצא בו, האט ער טאקע יוצא געווען. איז אבער דאס איז דווקא החזירהו יצא, דווקא אויב טאקע געט עס אים צוריק, אה, כ'זעה דו געסט עס צוריק, האסטו טאקע מקיים געווען דעם תנאי, בשעת מעשה ווען דו האסט געשאקלט לולב איז עס טאקע געווען דיינס, און פון דעם האסטו טאקע יוצא געווען. אבער לא החזירו, אבער אויב וועסט עס יענעם נישט צוריק געבן, דאס הייסט דו נעמסט עס במתנה דו גייסט עס שאקלן, און שפעטער זאגסטו אים אה, גיי דיך, איך האלט עס, דעמאלטס לא יצא האסט נישט יוצא געווען. פארוואס? ווייל איגלאי מילתא למפרע, די גאנצע מתנה איז נישט געווען קיין מתנה, ס'איז קיינמאל נישט געווען דיינס, אז ס'איז נישט געווען דיינס האסטו נישט געקענט יוצא זיין. איז פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן אז איך מאך א מתנה על מנת להחזיר, מוזטו מאכן אויף אזוי ווייט אז דו מוזט עס טאקע צוריק געבן שפעטער. פרעגט די גמרא, לאמיר נאכאמאל נעמען א פרט דא פון די מעשה, למה לי למימר שלקחו באלף זוז, חלק פון די מעשה איז געווען אז רבן גמליאל האט עס געקויפט און די פרייז פון דעם איז געווען אלף זוז, וואס ווילסטו מיר צולייגן דערמיט? אויף דעם ענטפערט די גמרא להודיעך כמה מצוות חביבות עליהן, קוק ווי די חביבות המצוה, די ליבשאפט וואס זיי האבן געהאט צו די מצוה, אזוי סאך געלט אויסצוגעבן פאר איין מצוה, דאס ווייזט דיך די ליבשאפט פון די מצוה. די פראבלעם דא איז אבער, די לשון איז חביבות עליהן. לכאורה וואלט געדארפט שטיין עליו, רבן גמליאל ער געווען דער וואס האט געצאלט אזא הויכן פרייז, אויף אים דאס געווען א מורא'דיגע חביבות המצוות, וואס די עליהן? די ערוך לנר זאגט א שיינע פשט אויף דעם. זאגט די ערוך לנר, ווי קומט ער זאל אויסגעבן אזוי סאך געלט פאר אן אתרוג? וואס, טויזענט זוז? יעדער איינער ווייסט אז א סעט קאסט נישט אזוי אסאך, ווי קען זיין ער האט אויסגעגעבן אזוי אסאך? תירוץ איז ווייל ס'איז געווען א גאנצע עולם וואס האט עס געוואלט האבן, און יעדער האט געמאכט האט ארויפגעטריבן דעם פרייז, ער זאגט כ'גיי צאלן כך וכך, די צווייטע האט צוגעלייגט, און די פרייז איז געווארן ארויפגעשטופט העכער און העכער ביז ס'איז אנגעקומען צו טויזענט זוז, און ער האט געוואנען די auction. איז פאר דעם זעה איך אז די גאנצע עולם bid אויף דעם לולב, יעדער איינער שטופט ארויף די פרייז, זעה איך די חביבות המצוות אליין אויף יעדעם איינעם, okay ער האט עס טאקע געוואנען, אבער למעשה יעדער איינער האט עס ארויפגעשטופט, ווייזט מיט דעם די חביבות המצוות, און פאר דעם ברענג איך דא דעם פרט. אמר ליה מר בר אמימר לרב אשי האט מר בר אמימר געזאגט צו רב אשי, אבא אצליה קא מצלי ביה. דו רעדסט פון חביבות המצוות? דו ווייסט מיין טאטע ווען ער האט געדאווענט האט ער געהאלטן דעם לולב בשעת'ן דאווענען, די חביבות די ליבשאפט צו דעם האט געמאכט אז בשעת'ן דאווענען האט ער עס געהאלטן א גאנצע צייט. פרעגט די גמרא מיתיבי איין מינוט, האלטן ביים דאווענען איז נישט אזוי פשוט, ווייל אונז האבן געלערנט לא יאחז אדם תפילין בידו וספר תורה בחיקו, א מענטש זאל נישט האלטן תפילין אין זיין האנט אדער ספר תורה בחיקו ויתפלל אזוי גיין דאווענען, פארוואס ער וועט זיך נישט קענען מיישב זיין, ווייל ער האט מורא ס'וועט אראפפאלן די גאנצע צייט, איך וויל נישט זאל אראפפאלן, איז גיי עס נישט האלטן אין די האנט. זעלבע זאך איז אויך ולא ישתין בהם מים, גיי נישט ארויס אין בית כסא, ווייל קען זיין ניצוצות וועט קומען אויף דעם, ס'וועט ווערן שמוציג, ס'וועט ווערן טמא. ולא יישן בהם, גיי נישט שלאפן, לא שינת קבע, ולא שינת עראי, כ'האב מורא ס'וועט ארויספאלן פון דיין האנט. ואמר שמואל און שמואל האט געזאגט, נישט נאר תפילין, נישט נאר ספר תורה, נאר סכין, א מעסער. הייסט דו האסט א מעסער און דו האלסט עס אין האנט דו גייסט דאווענען, פונעם פארטראכטן אינעם דאווענען קען עס ארויספאלן די האנט, ס'וועט אריינפאלן דיין פיס, אדער וקערה, א bowl, א שיסל אנגעפילט מיט עפעס אינעווייניג, ווייטער זיך מוזן קאנצענטרירן ס'זאל נישט ארויספאלן, קענסט נישט קאנצענטרירן אויפן דאווענען. ככר ברויט, ס'עט אראפפאלן, עט עס אינגאנצן קאלע ווערן, ומעות אדער געלט, האלט נישט אין די האנט, ס'וועט ארויספאלן פון די האנט די גאנצע זאך וועט זיך צעפאלן, הרי אלו כיוצא בהן, דאס אלעס האט די זעלבע דין, בשעת'ן דאווענען האב נישט די זאכן אין די האנט. און פאר דעם פרעגט די גמרא, זע איך דאך אז האלטן א זאך אין די האנט שטערט א מענטש פון קאנצענטרירן פון דאווענען, און אויב אזוי דאס האלטן עפעס א זאך אין די האנט איז נישט פשוט. איז פרעג איך דיר, וואס קומסטו מיר דערציילן? דיין טאטע געהאלטן די לולב, מרוב חביבות המצוה דאווענט און האלט דעם לולב. מען קען נישט האלטן א זאך ביים דאווענען, אז דו האלטסט א זאך קענסטו זיך נישט קאנצענטרירן אויף דיין דאווענען און ס'טויגט נישט, און ווי קען ער טון אזא סארט זאך? אויף דעם ענטפערט די גמרא, התם לאו מצוה נינהו וטריד בהו, דארטן די אלע זאכן דאס איז נישט קיין מצוה, האלטן אין די האנט תפילין, געלט, א שיסל, וואס זאל נאר זיין דארטן, האלטן סתם עפעס א זאך אין די האנט איז נישט קיין מצוה, און אויב אזוי טראכסטו א גאנצע צייט פון דעם, נעמט עס אוועק דיין concentration פון דיין דאווענען, און אויב אזוי טויגט עס טאקע נישט. אבער הכא מצוה נינהו, ולא טריד בהו. דא איז דאס א מצוה, די חביבות המצוה, ווען ער האלט די לולב אין די האנט, איז דאס נישט א זאך וואס ער דארף צולייגן קאפ, אוי איך האלט די לולב, וואס, ניין, דאס איז א חלק פון זיין דאווענען, א חלק פון די ווארעמקייט, א חלק פון די ברען. און אויב אזוי ווען איך האלט עס, דארף נישט טראכטן פון דעם, שטערט עס אים נישט זיין דאווענען, פארדעם מעג איך עס האלטן אין די האנט. תניא רבי אלעזר בר צדוק אומר, כך היה מנהגן של אנשי ירושלים, וועסט הערן וואס די מנהג איז געווען פון אנשי ירושלים, וועסטו הערן די חיבתן צו די מצוה, די ליבשאפט צו די מצוה, און זיי האבן געטון אזוי, אדם יוצא מביתו ולולב מידו, ער גייט ארויס פון זיין שטוב, ער גייט שפאצירן, ער גייט עפעס טון, לולב בלייבט אין די האנט, הולך לבית הכנסת, לולבו בידו, גייט אין בית מדרש, די לולב בלייבט אין זיין האנט, קורא קריאת שמע מתפלל, ולולב בידו. קריאת שמע, דאווענען, שמונה עשרה, האלט דעם לולב, די חביבות פון די מצוה איז געווען אזוי גרויס, האלט עס אין די מצוה. קורא בתורה, ער ליינט אין די ספר תורה, ער דארף האלטן יעצט די ספר תורה, די עצי חיים דארף עס מישן, ונושא את כפיו אדער גייט דוכנ'ען, דעמאלס מניחה על גבי קרקע, שטעלט עס אויפן ערד, ס'הייסט, שטייעדיג, קען עס אוועק שטעלן אויפן ערד, ביז ער איז געענדיגט. אבער הולך לבקר חולים ולנחם אבלים, שפעטער גייט ער ווייטער מבקר חולה זיין, מנחם אבלים זיין, לולבו בידו, די לולב איז געבליבן אין זיין האנט א גאנצע צייט. נכנס לבית המדרש משגל לולבו ביד בנו וביד עבדו וביד שלוחו, קומט אריין לערנען אין בית מדרש, דעמאלס האט מען שוין אראפגעלייגט, דעמאלס האט מען עס צוריק אהיים געשיקט מיט א קינד מיט א עבד, יעצט קענסטו עס אהיים נעמען. אבער בשעת לערנען, זיך קאנצענטרירן אין לערנען, זיך ברענען אין לערנען, דאס קען איך נישט טון ווען איך האלט א זאך אין די האנט. אבער חוץ דעם האבן זיי עס געהאלטן א גאנצע צייט. מאי קא משמע לן, כאילו פארוואס ברענגסטו מיר דאס אלעס? ווייטער להודיעך כמה היו זריזין במצוות, וויל איך דיר ארויסברענגען כמה היו זריזין במצוות, די ליבשאפט, די זריזות המצוות וואס זיי האבן געהאט, דאס וויל איך דיר דא ארויסברענגען. איז פאר דעם זעט מען דא אז אפילו עס איז געווען טאקע א לולב, און נישט איינמאל געשאקלט און שפעטער צוריק אראפגעלייגט, ניין א גאנצן טאג האט מען געלעבט מיט די חביבות המצוות, האט מען דאס ארומגענומען מיט זיך א גאנצע צייט.